Kok riwin nga no sobai rekha nongkhano hamjakmon hnubono kok riwin nga no sobai rekha nongkhano hamjakmon hnubono hakobor bujiliya o hamjakmon tamo khlaike khano nung ani khani hamjakma nung ani khani sajakma nonole ang pobi mangala nonole ang khibi mangala nung ani langma nung ani bebar nung ano gana rungkhe hamjakma tuwai gana phayana khatangma tongkhe gana o phaydi hamjakma maya rewana man galak nungbai hasal tongnani man galak nungbai hasal tongnani kabi tongani musunya ani khaksangma khakurma nungno saimangni bufru bongkha nung sanapka ani khapangko tongthai kokthang yarang YouTube channel te angorang takko pohonde proma noro channel ko talongi tongkha subscribe khlai nadi tei noro video no chalakhe like share bo share khlai reti tei noro ko takko video nainam sungkha comment khlai chali hambai